Masak aku jam dari tadi dak yang muter-muter. Perut lah lapar. Mano ngentak palak ni eh, gawe budak ni dari tadi. Dam dum dam dum, bedegar bedegur bedegar gur gawe budak ni. Oi, Yajid. Rizky, berentilah pulo nak main ke gendang. Idung mak bekak, eh salah, idung kopeng. Berentilah pulo. Nah, tekak nian ini eh. Oi. Oh ya Allah. Ini, oi kamu ni eh, cobaan nian di bulan puaso ni eh. Cobaan, cobaan nian. Perut lah lapar. Oi dah. Oi Ayu, namonyo jugo budak. Biarlah, dak apo-apo. Mano ado pulo bunyi yang bagus. Ado, Bah, bunyi yang lemak tu. Suaro apo yang lemak didengar? Tok, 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 tok. Dung, dung, dung. Mak itu, Bah, bunyinyo.